خب به نام خدا میریم برای شروع بازی دوم کوارتر فینال G2 در برابر تیم لیکوید. پیستول راوند، حرکت تی سایدت ها به سمت تروری قدیم. کانتر سمت وسط در حال پیک کردن، یکی دار جدا از هم تیمیانش در حال بازی کردن در بنانا. خطا باز میشه. یه لحظه رفته بود برای شیطنت. اولتیمیت موفق است توی گرفتن اولین فرگ بازی. فرست بلاد برای این بازیکن. هانتر غزل خداحافظی رو خونده. 4-5 هم تیمش رو تنها میذاره توی پیستول راوند. تویست سمت وسط به دنبال ترید. یکین دار کماکان متمرکز توی بنانا داره بازی میکنه. نفهم خط خودشون نگه داشته. نیکو جیگلینگ سمت وسط. مابس موفق. یه فرق دیگه برای G2 این بار. یکین دار در نزدیکی بام سایت بی. مانسی موفق توی فایت در برابر این بازیکن. مانز اومده عقب. 4-3 خطا رد میکنن. پریدن پایین. پوزیشن اصلا جالب نبود. اسنک سعی داره یه فرق دیگه بگیره. نیکو از راه میرسه. موفق تو تریپ. جبار کریم سال سر برابر تیم قبلی خودش. 30 ثانیه زمان. آیا جیکس میتونه راندو کلاش بکنه یا خیر؟ نفر اول حواسش نیست. نیکو رو به راحتی کار میکنه. معذرت میخوام. حالا تک به تک جیکس در برابر مانسی. آیا جیکس میتونه راندو نجات بده یا نه؟ مانسی در ارتفاعات برمیگرده عقب. جیکس سعی داره تو هدشات انگل بازی بکنه. مانسی رو اذیت بکنه. خطا باز میشه. مانسی موفق شد کلاچ تک به امتیاز برای G2. باز چه پوزیشن آشغالی گرفته بودیم وسط استاد. چیکار برو پشت باکسی جایی مردم. اون چه پوزیشن زشت دروغ و غم انگیزی آخه. این دوالیز مثل SMG آجی. اما راند دوم آیتم ها پرتاب شده. خیلی سریع بازی کنن G2 میان برای کنترل بنانا. موفق هم هستن. یه نید دروغ از نیکو. تیم لیکوید هم فول فورس. جلیل در رسان اولتیمیت در کنار ست تکناین و پی 250 در رسان تویست. این بر هم بازی کنن G2 4 MP9 بایی کردن در کنار فاماس. And now with 4 players towards A, they have read this very well. JK has to go first, and he's got a nasty surprise waiting for him around the corner here. پوزیشن نزدیکی رو اتخاذ کرده. اسموک از راه رسید. مانسی هم اونجا حضور داره. مانسی میاد توی فایت. خطا رو باز میکنن. ببینیم هانتر میره داخل یا خیر. حالا خطا باز میکنه. هانتر دوبل کیل برای بازیکن. نفر آخر آمارشو داره. استک از راه میرسه. کار تمام میکنه. باز هم G2 موفق تو گرفتن امتیاز. چطوری تا فیست پریمیوم داری یا عادی پریمیومه؟ یکی از بچه گیفت کرده ولی حالا من تمام شده یا نه. سلام محمدتون بچه همگی خوش اومدید. میریم راند سوم. این بار پیستول خوش آیتم ها رو پرتاب میکنن. اگریسیو مالبز دابل کیل تریپل کیل. کوادرو و نیکو کار رو تموم میکنه. خیلی سریع و تر و تمیز راندو میگیرن بازیکنان تیم G2. میریم برای بایراند تیم لیکوید. بغل همه جانباز بود. همه finds 4 kills with the MP9, so even 3-0 up now. This is the sort of a bonus round I mentioned. They are going to have a ton of 5 AK در اصلا تیم لیکوید. این برام آپگریدها رو می‌بینیم. هانتر و مانسی روی M4. اسنکس همین جلیل ریکاور کرده بود که حفظش کرده.
آیتم ها سعی دارن بیان داخل. بازیکن لیکوید زیر فشار سنگین اولتیمیت موفق تو گرفتن اوپنینگ فرای. حالا 4-5 نیک آماده برای پرتاب نید خوبی هم هست. همینجا خوبی میزنه این نید. از اسمو که خودش استفاده میکنه شارژ میکنه داخل. چه سورپرایزی نیکو، اما تویست به سرعت جوابشو میده و رونده ادوانتیج بازی رو حفظ میکنه برای تیم خودش. 4-3 جیتو فشار سنگینی قرار تا اسنکس تنهاست روی بام سایتی. نه مانسی هست، نظرت میخوام مانسی در نزدیکش قرار داره. هانتره که داره تنها بازی میکنه رو بام سایت بی. اما باید بی توی این موقعیت 3-4 چه تصمیماتی خواهند گرفت. خیلی مهمه که بازیکنان تا مولتی کیل بزنن. هر بازیکنی بتونه مولتی کیل بزنه که فاتحه. اسنکس که نتونست کاری دستش ببره. مانسی روی بام ساینس تغییر پوزیشن آمارو داره. میاد توی فایت. نفر اول چه کار میکنه؟ دابل کیل برای بازیکن. تریپل کیل برای ایلیا مانسی. چه میکنه این کودک؟ اولتیمیت لو اچ پی باش 19. فاصله بسیار زیاد میره برای سیوگان خودش ایلیا مانسی. حالا کسیه که یه هیرو پلی میزنه و امتیاز رو نجات میده برای تیم جی تو. And Monesi will leave with the multi-kill. He gets 3 1v1 fights. That was the problem for Liquid in that round, and a lot of angles you need to worry about, but you wanted for them to be maybe a little bit more grouped up. They were afraid of the stack, that's why Ultimate is not with them. He's putting pressure on the B bomb side, but Monesi just great rifling. Okay, that doesn't look good when you're like looking at it from Monesi's perspective. Like that felt comfortable the whole time. 4-0 نتیجه بازی به سود جی تو. با راند بعدی لیکوید این بار جلیل این کار قرار داده شده. سرعت رو بیشتر میکنن. حمله به سمت بنانا. مانسی اینجا حضور داره، نمیتونه شاتو لند بکنه. مالز شکار میشه. مانسی پوزیشن خطرناک. نفر بعدی نیکو میتونه کارتزه بکنه. نه زیر فشار بسیار سنگینی قرار گرفته. کاور داره از راه میرسه، اما هر لحظه امکان داره بازیکن لیکوید برگردن عقب. اشتباه از بازیکنان جی تو تا به جایی کار که ادوانتیج از دست دادن. یک نید نتیجه خاصی به همراه نداره. یکیندار کماکان خط خودش رو نگه داشته. روتیشن به سمت بام سایت ای جایی که سنکس اونجا حضور داره. ببینیم این بار میتونه راند رو نجات بده برای تیمش یا خیر. هانتر هم در نزدیکش حضور داره، اما کارش بسیار سخته است. اسنکس برای اول رو میزنه اما کبابش میکنن. حرکت آغاز میشه به سمت بام سایت. هانتر آماده بود که از مولی خودش استفاده بکنه. میرن برای پلنت C4. ادوانتیج در دستان بازیکن لیکوید. اجازه میدن. بله بازیکن جی تو اجازه میدن که لیکوید این امتیاز رو از آن خودش بکنه. بالاخره لیکوید موفق. چه اشتباهی کرد جی تو توی گوش بنانا. مانسی نتونست شاتای اسنایپر لنز بکنه. So one of the easier things that they can do is just go for a fast banana take with Tech 9s or Mac 10. So the decision for Monesi to go there with the AWP for an early peak and to play in front of it, for me is a little bit questionable. کنترل بیشتری داشته باشه تا هانت نشن که اصلا کلا بازیکنان هم سمشبی بازی نمیکنن. Going something fast, you do a lot of damage to them. You want to get that information because in freeze time the pressure is on Team Liquid. تویست تا تای اسپید وی رفته بود بازم دمیج خورد. And this was just an easy call for them to make, it feels like, and with those 2 early entry kills they're able to finish the round fairly easily. Nice work from Ekinder at the top there, Mal, segregated by the flames. Monesi trying to bail him out, couldn't escape himself. Snacks needed multiple kills here. Good for one as a nice shot, but JK has found him. A reminder they did take the AK-47. Money was already pretty strong, so they got a nice healthy buy. وضعیت اکونومیک خوبی داشت. بای هم میکنن. Ready to pop that smoke up looks things here, but all the actions going down towards Banana. Ultimate taking a lot of damage. واسه اگریسیو یکیندار خودش رو رسونده به جلوی بنانا. اولتیمیت بسیار سنگینی که میزنن بهش، اما هنوز زنده است. یه لحظه یه بار دیگه یه پیک دیگه یکین داریم با نتونه سرگو بزنه، اما قنده نیکو افتاد. چه قشنگ. اچ پی نیکو 13 شد، اچ پی اولتیمیت هم 13 شد. انتقام گرفتن. مانسی این بار با اسنایپش داره
سمت بام سایت A بازی میکنه کیندار، آماده برای پرتاب اسموک. التیمیت آماده پرتاب فلش هست. ملز تنهاست روی بام سایت، از اسموک خودش استفاده میکنه. Yeah, it buys time for this info push, right? But now G2 has to book it towards the B bomb site and help Malbs before the hit comes in from Liquid. They're doing it silently. They don't want to give away the sound کماکان cues on the speedway. بام ساید آیتم ها پرتاب میشه به سمت بام ساید. یک بریک، فشار سنگین. ملز قبل از اینکه بزنش موفق میشه فرگ بگیره. مانسی تو اسموک شانس خودش رو امتحان میکنه. نیکو تو اسموک موفق تر خطو باز میکنه. مانسی یه فرگ دیگه برای بازیکن G2. تویست و اولتیمیت 25 ثانیه بیشتر زمان باقی نمونده. تویست خیلی سریع میره برای پلانت C4 و حالا بازیکن G2 باید آماده بشن برای ریتیک بام ساید. نیکو رد HP در کنار سرای فلر. تویست فول HP. اسنک سمت بنانا داره آروم آروم میاد جلو. التیمیت در ارتفاعات. خط کافی رو نگه داشته. حالا خط رو باز میکنن. تویست موفق تو ادامه کار. یه فرگ دیگه هم بازیکن G2 در نهایت موفق هستن توی ریتیک و امتیاز به سود سامورایی ها. چت جیگریت همگی خوش اومدید. خیلی مخلص. Yeah, and then after that a very nice retake from G2, just being calm, not rushing the situation, waiting for Snacks to come up B, and then even in the end, Nico with red HP. That's very bullshit. Yep. Reasonable. I like their setup as well. Multiple elevations to hold the ruins peak. Like they درخواست اولین تاکتیکال تایم اوت برای لیکوید گرفته میشه. تویست نیاز به کمک کوچ این تیم داره تا بتونن G2 رو متوقف بکنن. روند امتیازگیری داره زیاد میشه. اختلاف هم داره رفته بیشتر و بیشتر میشه بین این دو تیم. باید سریعتر لیکوید دست به جنبونه. بله، حالا وزیر ارتباطات میاد داخل تورنمنت. عالی، قوی، مستحکم. But a distinct lack of 1 rounds. And also the rifling from Honesty early on, even that kill on Kinder in this last round, that was what kept G2 in it. If Kinder kills him there, and, they have control of ruins, Liquid, it's a very much لیکوید تیپور پلنت کرده بودن. لاست بولس 4 پولش هران پولش. Honesty از حرکات سوسیه خودش استفاده میکنه. تریک های معروف ایلیا مانسی. سمت وسط اسموک پرتاب شده. جبار کریم سالس پشت اسموک نف سعی داره یه سورپرایزی بکنه که نزدیک بود موفق به انجام این کار هم بشه. چه سورپرایزی، اما نصیب همراه نداشته. کماکان اسنکس کلوز رنج خط بویلر رو نگه داشته. یه پاپ فلش. اسنکس کماکان خط خودش رو نگه داشته. سرعت بازی رو کم کردن این بار بازیکن لیکوید. آیتم هایی که پرتاب شده. اسنکس کماکان توی پوزیشن خودش حضور داره. هنوز هم نتونستن بیان داخل. کنترل وسط رو هنوز نتونستن بگیرن بازیکن لیکوید. هست آیتم دیگه ندارم بازیکن لیکوید. چیکار میخوام بکنن توی 35 ثانیه؟ مجبورن خیلی سنتی الان برن داخل بدون آیتم. فقط یه نیت در دستان خودش داره. حالا همه چیز میتونه به سود G2 باشه. بله، اسموک شورت حالا از راه رسید. این دیگه کارو بسیار میتونه سخت‌تر و سخت‌تر بکنه. الیا مانسی خطرناک. نفر اول چه کار میکنه؟ اجازه فرار رو بهش نمیدن. اسنک اونجا حضور داره. سمت لانگ کانتر موفق است توی فایت. خط رو باز میکنن بازیکن لیکوید به سمت بام سایت. 8 زمان باقی نمونده. هانتر چه موقعیتی از دست داد و حالا 2-2. یا ایران برای ران یا خیر. نیکو و ملز در برابره. جبار کریم سالس و اولتیمیت. آهسته میاد جلو سمت لانگ. نیکو فاصله زیاده با هم تیمش. خط خوبی هم نگه داشتن بازیکن لیکوید. چانس گرفتن راندو دارن. نیکو داره اسپات مختلف رو چک میکنه اما زیاد زمان ندارن. نیکو هم کیت نداره. کیت فقط در دستان مالز هست. نیکو داره آروم آروم میاد جلو. نفر اول چه کار میکنه؟ حالا باید اینگیج کنن به سمت بام ساید. جیکس روی بام ساید. نیکو کارشو تموم میکنه. به سرعت هم میرن برای دیفیوز. G2 امتیاز ششم برای سامورایی.
جایی ها. That was a great retake from G2. Took just enough time to get it done, but I think that smoke was actually bad in the end. Because you want to use block caps, you throw it in the middle. You see Monesi here, he can grab this first kill, but after that he's really in the middle of nowhere, gets traded, so نیکو اومد رو هایگرو، باز هم لیکوید C4 پلن شده، لاس پولس چهارم پول هست، اولتیمت آپگرید به AWP در کنار 4 AK، آیتم های سنگین، دمیج بسیار سنگینی که میزنن به بازیکنان این تیم. موفق مالز دستشون رو خونده بود مانسی، یه فرگ سنگین 5-3 چه میکنن بازیکنان G2. سرپنجه یه فلک سمت وسط، جبار کریم سالس داره میاد داخل، سنکس خط رو نگه داشته، نف موفق دابل کیل برای این بازیکن. 3-2 میکنه روند کارو، مانسی کماکان جو حضور داره، تویست کارشو تمام میکنه، 2-2 یه 2-2 دیگه این بار نفع تویست در برابر باز هم نیکو و مردای دوباره میتونن ریتیک بکنن یا خیر. اسمون که پرتاب شد نف سمت وسط به دنبال گرفتن اینفو. مالز دنبال چی داره میگرده سمت این بار نف بازیگیری خوبه این بازیکن، جواب میده. مالز اینگیج میکنه به سمت بام سایت، زیاد زمان نداره توی فازش، موفق نیست. نف و تویست که دیگه ران نمیدن که بابا. لیکوید بالاخره موفق میشه امتیاز بگیره. That's such a massive round to win that, like we said, they've all been relatively competitive. They surely haven't been winning a lot of rounds, but they're taking that at least 3 each and every time. It's Naf that cracks open the A side. راندو سر نف گرفتن آجی، تریپل کیل زد دمش گرم. Twist to close things down. Nice little backstab there on Eco as well. And we are going to see an Eco here. آن هم 6-2 و بله سمت G2 الو پول نیست. اوضاع خرابی. Can fall back from the mid setup. You just want to sort of make sure there's. حالا وزیر ارتباطات یک بار دیگه جوین استریم میده. باریکلا. لحظه. There could be a fly in the ointment if they did decide to execute it towards B. There is a 4-man stack here. SX IGL. A set piece utility. Should get a sound cue though. No players are released here. کمی اذیت شد توی مولی، اما به صورت پوزیشن خودش رو عوض کرد. اسنکس اومده بود برای شیطانت، اما جبار حتشو نگه داشته بود. حرکت آغاز میشه به سمت بام سایت A هانتر، سمت لانگ در کنار دو هم تیمی دیگهش. جبار خط لانگ رو نگه داشته توی فایت، دمیجی که بهش میزنن موفق هم هستن بازیکنان G2. نفت جواب میده با تک 9 خودش. یک بار دیگه باز هم نفت چه پولی داره در میاره با این مکتن تو ادامه کار. شوش تمامه شربت حقوق. As we go 6-3, it was a nice eco though. Still got plenty of time here. G2 6, Liquid 3, and we've got the AWP being purchased here. حامد حامد چطوری حامد؟ چه عجب از این مرا آمردی؟ Also, G2 relatively recently changed their positions on the CT side. I mean, it started off with Nico and Snacks on the B bomb side. Now it's Nico and Malz. 6-3 بایراند بعدی این بار برای G2. نفتی کماکان on that banana, but رو مکتن یکین دار. مالز موفق شد دمیجی هم میزنه به تویست، برمیگرده عقب. یه نید دیپ، دمیج خاصی به همراه نداره. سنگین دارن کار میکنن این بار بازیکن G2 سمت بنان. نمیخوان به راحتی بنان رو از دست بدن. اولتیمیت به دنبال شیطانت، به دنبال فرک، سعی داره از موقعیت استفاده بکنه. موفق هم هست. نیکو رو شکار میکنه. نیکو چطوری نتونست اون شات رو لند بکنه، اما anyway 4-3 ادوانتج در دستانه procedures, how he clears these angles. And Malz G2 being set up for another reaggress, picking up the rifles as sound cue. It bravely زد تو گوش ایکی و برگشت عقب. Liquid already kind of 2-2 ایستادن بازیکن G2. They still had 3 smokes though. یکی دار 2 تا بیشتر نزده. See what they can do with them. Ideally, I suppose smoking towards Arch and Library.
trying to focus towards short here. مانسی خط وسط رو نگه داشته، نمیتونه شاتو لند بکنه، به صورت فرار میکنه به سمت موسی، نزدیک بود چه کارش بکنه، اتفاق نیفتاد، فشار سنگین، اسنکس موفق. مانسی یک از فرک‌ها رو برمیگردونه، ایلیا مانسی بالاخره جی کی اس تیدو انجام میده، تک به 2 یک بار دیگه جی کی اس در برابر جی 2. بازیکن اسپریت هم میشن ملبز و هانتر خط وسط رو نگه داشته جی کی اس. چه بدشانسی، چه بدشانسی. Nice try. Seventh round for G2. How sick was that from Honesty though? Again, like 2 quick kills with the AWP. Under pressure. Under pressure in the bomb site, right? Yeah, it all started off with that huge spray down towards Banana, a boatload of damage delivered. Force him in towards A. Another winnable scenario, even on the back foot there. 2v1 for JKS. Didn't work out for him, but still an opportunity there. A couple more rounds to go, though. 3 would not do. Mavs did damage to all 3 here, but opened up the initial frag. Ultimate responding on Nuke. I am on. Decimates JKS, and we do have another buy for Liquid here. AKs across the board. You noted it as well, Henry. It is خب میریم برای راند 11ام. It's like I'm here. 5 JK ما در اصلا بازیکن لیکوید راند 11ام. مانسی کمی اگریسیو. See a nice opening from Malbs. I was going to say like the switcher from G2 to go for the app setup. I think it was a good moment to do it, but they decide against it, fall back after some utility being exchanged. یه بریک، یه کیندار. چه بریک قشنگی. بریک Okay, this is a bit more تیر بالایی بود speedy واقعا. here from Liquid. Naf accelerating. یه نید دیپ عجب نید سنگینی کوبی. In the open as well. بازیکن جی 2 پوزیشن گرفتن، آیتما سنگین داره پرتاب میشه، توی چارت میکنه به سمت بام ساید. هانتر دابل کیل، سعی داشت تریپل بکنه، اتفاق نیفتاد. مانسی خط کراس پلس رو نگه داشته برای هم تیمش، اما یکی دار پوزیشن حساسی داره، یکی دار اگر بتونه از موقع استفاده بکنه تایمینگ به ضرر این بازیکن هست، هرچند که اون بعد چه کار میکنه. اولتیمیت تریپل کیل برای بازیکن 2 به 2 میکنه، روند کارو 45 ثانیه زمان منظور از راه میرسه سمت وسط. باز هم میخوان ریکامیت بکنن یا خیر؟ ای امان خطو باز میکنن، حالا تک به تک. نه میتونه راندو بگیره یا نه؟ MP9 اسنکس این بار دیگه اسنکس اجازه نداد، این بار اسنکس شکست نخورد، داره جمع و جور میکنه اسنکس. بازیکن لهستانیه جی 2 ستاره سابق ویرتوس پرو، میجر تایتل هم داره اسنکس. سال 2014 انایپی شکست دادن و قهرمان میجر EMS1 کاتوویتس شدن. They need this last one, Yanko. Absolutely, and great awareness from Snacks to sort of I need to دومین تاکتیکال تایم اوتس. right now if I let جی 2 داره ران میگیره ولی راندا گرونه. یعنی مثلا دائما میشه تک به تک، 2 به 2. نف اسرائیل نیست مگه؟ نف؟ نه بابا It's about the momentum and ultimate first time on the op I think in this game. Listen, کانادایی کانادا. It's the new 11-4. You got to watch out. Machine's law. Deceptive score like Machine's law, indeed. It's also crazy that Liquid, you know, had that one eco where they bought 5 HEs. Every other round. آخرین راند نیمه اول مپ اول نیکو اگریسیو خطرناک میاد برای پرتاب نید. همه نسبتا خوبی میزنه نیدش، اما کان پوزیشن خودش رو حفظ کرد. اما بازیکن لیکوید جهت به سمت وسط کیندار MVP این مچ هست تا به اینجای کار با 2 فرگ از در عقب MVP رو بغل کرده کیندار. تایمینگ اینجا خیلی مهمه، خطور باز میشه. وای من ملبس تونست دابل کیل رو از آن خودش بکنه. 4 به 4 میاد برای رینگیج، توی سرمقابلش حضور داره. حالا وزیر ارتباطات جوین میشه باز دوباره داخل سرور. من جدا نمیفهمم چرا داره این اتفاق همون میفته با این پهنای بان. ران تموم شد خب مردی.
ending half ending headshot. آن بله. Ultimate alive though, but not for much longer. Nico brings him G2 down. Yakinda راند two گرفت. frags in this half, and it might end there. It does. این هم از نیکو. Things up, but they're absolutely going to need Yakinda, who only has 2 kills in the first half. They both came from that. خب میریم برای پیستوراند دوم 9-3 نتیجه به حساب اینجای کار به سود G2. مپ هم مپیه که توسط لیکوید پیک شده. حالا باید دید لیکوید سمت سیتی ساید میتونه کامبک بکنه آخر اولتیمیت سمت وسط یه چکی که میزنه اینفوی میگیره و برمیگرده عقب. بازیکن G2 هم دارن تغییر جهت میدن به سمت بامب سایت A. به نظر میاد که اسپلیت A رو خواهیم داشت. یه لحظه اولتیمیت سمت وسط اونور به سرعت دو بازیکن دارن روتیت میکنن به سمت بام سایت A. اسنکس آماده برای پرتاب سموک. مالی هیت هم پرتاب شده. JKS مجبور میشه پوزیشنش رو ابنز بکنه. خطا باز شده همگی پریدن بیرون. بله وایپ آوت میشه لیکوید. وایپ آوت شد توی کمتر از 2 ثانیه. 2 ثانیه جدا طول کشید. باورم نمیشه آجی. 4 نفر استک بودن رو بام سایت. 2 ثانیه طول کشید بام سایت خالی شه. یکیندار آمارش رو دارن. حالا همه بازیکن دارن حمله میکنن. شاتش رو هم زدن و خود نیکو کار رو تموم میکنه و سنیو اول فاز The smoke shots we've seen in one map alone. It's just like, I don't know, some spiritual being is on their side. That's the fucking execute, man. It can be 11 when we do it like this. Put Mutar and give us Yakinda. Focus. Yeah, focus. These rounds have fallen apart, boys. Even against the USPs, anything can and will happen to G2 on the server. Please focus, guys. Yeah, we can't afford to lose this. We will lose the whole game if we lose the USPs سمت right وسط 4 بازیکن 5 بازیکن در کنار هم بیان جلو. هانتر رو علل حساب داره. هانتر اگر بیاد بالای مکزیکو که فکر کنم قندمندش بیافته. وای هیچ ایده‌ای هم نداره. میاد بیرون و بعد اینجا سورپرایز یه شات سنگین دیگه. نیکوی پسی هم میزنه به مانسی رو وحشی تر کرد. پسی رو زد مانسی وحشی تر شد. It's a pretty good prize for an economical round. Yakinda's going to be happy to take that through. Come on, man. Yeah. Why are you doing my guy like that? He has 2 kills and now he's going to have to play with the Galil in the first gun round. It's basically an M4, man. You know, Twist, if you're a good captain, you'll tell him, listen, you'll tell him, buy an M4, give me the Galil. Treat you right. You want him to at least get some of his confidence back up. Obviously a very difficult situation for Liquid. They decide to eco, so گلیل رو سیو بکنه و امتیاز 11 برای G2 esports. going to have to be a flawless CT side to even just get it into OT, to be honest. Damn, yeah, they've got a massive journey ahead of them. And it all starts here in round number 15. They will save that Galil. Yakinda will have to make do, still on that 2 frag total. Nice idea with the mid push. Hunter didn't consider all those players behind him, but at least gets all the information. And they can confirm the B bomb site is clear. Is that what you say, Alex, in your games? When that happens, oh, I got you the info, guys. Yeah. You're welcome. That's an info. اماران 15 با ایران must win round, though. I think that's fair to say. Need to set the tone of the CT defense. Might not even get to play a proper gun round. تیم لیکوید at this rate. Snacks. این را نگذاشت بدن. مپ تمام شده است. G2 اگر آغاز کنه استپ میاد عقب‌تر. چه فلشی اومد ولی نتونستن تبدیلش بکنم به فلش. دمیجی هم خوردن. مانسی خطو باز میکنه به سمت راستش. حالا الان مانسی زد نیکو رو. دعوا شده کلا. اوه نف آنلاکی. مانسی چه فلکی گرفت.
They're not in a hurry here, especially now you've just found yourself an early advantage. You know it's a weak buy regardless. If you just bleed out the remaining smokes there, کماکان در نزدیکی بام سایت بی در کنار هم ستاپ 2-2 بازیکنان لیکوید ادوانتیج رو از دست دادن. کارشون کمی سخت شد. اگه اسموک بالای سیتی رو بدن البته نه تویست داره اسمش رو عوض میکنه یه پاپ فلش ایمان اسنکس یه لحظه یه شاتی زد به اولتیمیت اما اون شات looks like quite a telegraph fake though. Your in-game leader of Mac 10 running a middle by himself. No further action, so they can make an educated guess this will be a B finish and flashing through. پاپ فلش دیگه یه پاپ فلش دیگه خطو باز میکنه تویست ناموفق کنترل بامسا داره کامل ازش دادن یکین دار داره کارسازی بکنه JKS توی اسموک خطا رد میکنن 3-3 برای یک بوست دیگه اما خوبی ندارن. حالا اسموک فید میشه هانتر رو شکار میکنن نیکو و مانسی دو وقت 2-3 لیکوید شانس اینو داره که راندو زنده نگه داره. نیکو کماکان قایم شده پشت اون اسپات آیتم هم نداره خطور باز میشه مانسی نتونه شاتو لند بکنه. نیکو تک به تک تایمی خیلی مهمه. نیکول کوواچ بزرگ خاندان کوواچ موفق اجازه ندادن لیکوید امتیاز بگیره. ای وای چقدر There's 4 MP9s around him goes to the next one, but what a beautiful sequence from Nico. Bear in mind, like we said, they had no utility. They can't flush him out. They can't cause damage, and he's going to have to take the heads of George Yakandar, unfortunately, unable to close things out. A must-win round goes against them, and it's map points. G2 12 لیکوید 3-4 MP9 و اسنایپ در رسانه اولتیمیت آمار اسنایپر رو هم حالا دارن سمت وسط شارژ میکنه. ایلیا مانسی تریپل کیل برای بازیکن. خدای من چقدر بیرحم بود توی این راند. اجازه نداد هیچ کس از ازش فرار بکنه. ببینید چطوری اومده سمت سیتی اسپان. یه فرگ دیگه کواد کیل برای مانسی. جارو کرد تیم لیکوید رو و این هم از فرگ آخر. وای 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 باور نکردنی بود این راند. باور نکردنی بود. داداش یارو اومد تو. چه دیفالت اومد تو. اشیش کم بود دیگه اصلا نمیتونست تقریبا ایسو بگیره ولی استرای. خب آقا ما پردیکشن مپ 2 رو از همین الان زدیم 20 دقیقه هم تایم داره. BRB بریم یه شامی من بزنم برگردم خدمت. میذارم یوتیوب فردا ولی آپلود میشه اینا همه. Be right back. نه باز خب به نام خدا میریم برای شروع مپ دوم. لیکوید در برابر G2 مرد سمت پیت تویست و اولتیمیت و JKS روی بام سایت A. جالبه که 3-2 A وایستادن بازیکنان لیکوید. نیکو حتی نگهداشت مستقیم محکم چقدر قشنگ زد. نفر اول رو مانسی از راه میرسه برای گرفتن فرگ دوم. یکیندار پشت اسموک میتونه شانسا فرگ بزنه اما بیش از یک فرگ هنوز حاصلش نشده. چه پوزیشن خطرناکی هم داره. موفق هم هست مانسی. یه فرگ سنگین دیگه برای این بازیکن. روی بام سایت روی C4 آمارش رو ندارن. نیکو رو شاید بتونه سورپرایز بکنه. چه فراری کرد نیکو. فرار مهدوی کیا یه بار دیگه. یه فرار مهدوی کیای دیگه. نیکول کوواچ چقدر اذیت میکنه. نفر اول چه کار میکنه توی نفر دوم رو هم میزنه اما تایم نیست.
G2 همه بازیکناشو از دست میده اما در نهایت موفق است به گرفتن نخستین امتیاز بازی. بچه آخرین لحظات پردیکشن هست و اگه میخواید پوینت بگارید سریع بگارید، چیزی نمونده. تیم لیکوید او فورس کردن. اسکات MP9 فاماس یه MP9 دیگه نفر 5-7 این بر 2AK 2 گلیل و مکتن در استان هانتا. سنکس یک فلش سعی داره خط رو باز کنه به سمت وسط. موفق هم هست کنتر وسط. چطوری هنگ؟ درخواست چی؟ آره They have to find out if there's a stack or not from the side of Team Liquid. If it's a B stack and they go into it without scouting properly, it could be devastating. So they need to develop the round a tiny bit more before they commit. چه بوستی هم گرفتن بازیکن همه تو ارتفاعات. اگه اولو زد اولتیمیت اسنکس واسه اینجوری بود که این چی بود؟ کانتر کانکتور به موقع تصمیم گرفت که بره بیرون. مانسی خط فلنگ رو نگه داشته. نه اوه چه دمیجی زد به بازیکنان این تیم. تویست بیش از یک فرگ نصیبش نشد. نیکو موفق توی ترید کنترل با همسایت در دستان بازیکنان G2. بازیکن لیکوید چقدر دورن، خیلی فاصله شون زیاده. Dink onto Mouths eventually converted, but maybe Twist could have done some سلامتی more هنگ تو work. چقدر؟ کسه رو زیادش کنی؟ ساری نمیشه چون صدای خودم دیگه شنیده نمیشه. الان هم زیاده در از صدا کستش. ما چطوری؟ اما این راند هم G2 موفق تا ثانیه‌های دیگر امتیاز دوم رو برای خودش توی اسکوربورد ثبت خواهد کرد و بازیکن لیکوید هم تصمیم میگیرن MP9 و اسکات رو سیو بکنن برای راند بعدی. Nice reacts out of Malbs. That's just pure lizard brain reacting, kicking in. As the 5-7 started to unload, Yakindo. He's the only one that goes searching, but یه لحظه اومد برای شیطنت. needs the MP9 if they want to have any sort of voice into our third round play. Second round force pipe resulting in what should be a bit of a gimme for G2. You say that, but a couple of scout tags and those MP9s in the correct position could get uncomfortable. Yanko mentioned it a few times. It is G2, known for some blunders, known for some disappointing rounds slipping away. We'll see if it's a clean one, though. Should be. I totally agree with you. And it's going to be Monacy on the Glock. No, he's got an AK. We're all good. میریم راند سوم. Any further investment, a PT50 for NAF. That's about it. A few چیزی اضافه نکردن توی راند به جز PT50. فلش سمت وسط خط رو باز میکنن، دارن میان بیرون از کانکتور. هانتر اسمش اونقدر جالب نیست. یکیندور دوبل کیل برای بازیکن G2. تغییر جدید به سمت بام سایت بی تگ و زد اولتیمیت. حالا لیکوید فرصت داره که بیاد برای تیک. یکیندور AK به دست به 4 ادوانتج در دستانه. بازیکن لیکوید قرار یافته هرچند یه ذره کارشون سخته اگر بخوام بیان برای ریتیک. دو بازیکن در کنار هم مبز خطا باز میکنه اما آمار نفر بعدی رو ندارن، دارن برمیگردن عقب. نف موفق یه فرگ دیگه و تمام. تیم لیکوید چه امتیازی، چه راندی، چه بیت. The crazy thing about this is how frequently Team Liquid are able to pull off these types of rounds, and really ultimate. He didn't get any kills on this round, but he got a scout tag on both. حقیقتش کسر حرفه‌ای نداریم. مخصوصا تو کانتر نداریم. Hiding at that E box in a 1-3, close in from every angle, and now G2, they're doing a force buy of their own. 2 AKs, a couple of Deegs, and a MAC-10. توی دوتا مثلا داریم، توی فیفا فکر میکنم داشته باشیم، تو کانتر نداریم کسش. To kick off what is their first gun round, but anything but for G2. They're going for an A execution here off the bat. As we see just one player towards middle. Mavs takes a lot of damage on Ruiz going down for sure. ایمی از خودشو از دست داده. JKS کیل برای این بازیکن.
کان خطو سعی داشت رد بکنه نیکو به سمت تتریس که موفق نبود. حالا اسموکی خودش هم استفاده میکنه. نیکو میاد بیرون دوباره برمیگرده داخل. ایکی رو ریکاور کرد و باز هم فرار مهدوی کیا. What can he really do? He's got a smoke and an HE and a Mac 10. It's going to be a difficult sell, especially in the 5 versus 3. They have it coming in AK-47. حتی نگه داشته همچنینش اسنکس. They still have 2 smokes to work with here. جدا از دیگر بازیکن‌ها داره پلی میدن و نتیجه از دست دادن. فرصت داره لیکوید که نتیجه بازی رو 2-2 برابر کنه. اولتیمیت خیلی راحت. تایمینگ اما نتیجه به همراه نداشت برای جی تو. مانسی تک به 5 میاد بیرون که جیکس خطش رو نگه داشته و جیکس خیلی قشنگ بازی کرد توی این ران. فرگای سنگینی رو زد برای And we got a game teamish. Yeah, on G2's pick as well. I mean, you heard Hunter, you heard Twist. Both of those pre-match interviews, both teams are expecting like an all-out brawl. They're expecting this to be quite a spectacle. And the first map did not live up to the hype. Liquid, as we discussed, a lot of close rounds, but G2 caught the edge on so many of them that it just kind of spiraled out of control. This might be a different story now. Okay, we've got a full eco here. Monacy, of course. Julie's on the T side. Ultimate. Santara's impression. شارون همزمان هم کیل گرفت هم دمیج سنگین زده. مانسی یه نیده سنگین، یه نیده دیگه، بوم. وای دمیج های بسیار سنگینی زدن با آیتم خودشون بازیکن لیکوید. چطوری محسن؟ خوش اومدیم. JKS ریباند سایت خط نگه داشته. اولتیمیت آماده برای رفرش کردن. اسمو که ای پلس تصمیم از اسمو که استفاده نکنه. مانسی در مقابلش حضور داره. دوباره دارم برمیگردم به سمت بام سایت ای. They win this next round on top of it, they're going to be smooth sailing. This is what they need. They need to have the best half possible to recover from that previous map. We didn't even see an ultimate AWP really in their first map. They just didn't have the resources, never really got going. A couple of منتظر اشتباه اصلا. لیکوید تیمی نیست که از این اشتباه بکنه تو همچین راندایی مثلا یهو گوش بده. It's basically dead. If they can find a kill or even a bomb plant, that would be a victory in its own right. But they're playing it correctly. Might not be the most exciting situation right now, but bleeding out those pieces, the utility, the smokes, the incendiaries, it all costs money. خیلی راحت ادامه کار. JKS و سیف بازی کنه و هم تیمیاش بیان کار رو تمام کنن. این کار رو هم انجام میده. 3-2 نتیجه بازی به سود لیکوید. Off the back of that swing round. آره احتمال داره خیلی سنگین شه این مپ. This is what it's led to. Can they keep that going? That is the question on this round. And they will not have the Monacy AWP going forward. It's a Galil for Snacks as well. Well handled. Good discipline from Team Liquid. Didn't give anything away there. Made sure all 5 players survive. And they've got a nice economy building up here. A lot of resources available. And we've got a 5-man A play to kick things off here. راند ششم. This might be an early timing as well. It's only Yakinder to defend on the site. آماده هستن برای شروع اگزیکیوت. اگزیکیوت فستی هم خواهیم دید. آیتم ها رو پرتاب میکنن. تویست پوزیشنگیری خطرناک یکیندار موفق میشه یه فرگ بزن اما کافی نیست. تویست خط رو باز کرده، موفق تو گرفتن فرگ. ملز هانتر خط رو باز میکنه. خود هانتر دابل کیل برای بازیکن و اولتیمیت تنها باقی مونده. چه استراتژی پیاده کرد تیم جی تو. چه حمله‌ای کردن به سمت بام سایت. بریک نه چندان جالب هرچند هانتر اومده برای شکار. You can see it was no accident Hunter's nickname. He's been hunting ecos even before he was Hunter. احتمالاً ترای بدن و سعی کنن اسم بازش بگیرن هرچند که هانتر نه همه وایستادن. اجازه میدن اولتیمیت اسنایپرشو سیو بکنه. چه اکونومیکی هم داره لیکوید فعلا پولش.
A great timing as well, just as the molly expires. Not enough time for Liquid to diagnose what's happening at middle. And before they're able to get back from that middle position, from that window, that A site's cracked open. Ykinder only with one. The dangers of playing in the site, under that balcony. There's no support, no reinforcements. Team Liquid. We're running it back? Maybe. No, what's Stacks his middle this time. Showing a little bit of resistance. Let's see what they can do with it. Ultimate. Prime position. بالای استرز خطو نگه داشته. خطو باز میکنه. نیکو نمیتونه شاتو لند بکنه اما اولتیمیت موفق در دابل کیل برای این بازیکن. مرز و نیکو رو شکار میکنه اولتیمیت. یه نید دیپ دیگه، یه دمیج سنگین. همون اسنایپی که سیو شد به خوبی تاثیرش رو روی بازی نشون داد با گرفتن این دابل کیل. A great reaction, response from Team Liquid there. Fool me once, shame on me. Fool me twice, you ain't gonna fool me again. We put ultimate up top stairs. They smoke out that palace. He takes the line into ramp here, and he takes Ykinder and Twist on the right. کمی اگریسیو سمت وسط بازیکن G2 روتیت کردن به سمت بیابت. Do you just save for a minute here? Do you give it a go? You got no smokes. پلنشون سیو باشه. Two players already wounded as well. They might just be holding on to this one. They're smoked out of the apartments right now. Could just be waiting that one out. Money is so low for them going forward after winning the previous round as well. The reinvestment has cost them dearly. 35 seconds here. Waiting for any sort of CT probe, but they don't have to hunt for any information. They've got such a massive advantage. 30 ثانیه سیو سنگین طولانی. Yeah, they've got everything covered. Like the setup is perfect from Team Liquid. They're just saving it. Yeah. We're already 7 rounds into the game. We've seen the pistol, the force buys, the ecos into a fast A play. We haven't seen a round get developed really. We haven't seen a default coming in from the side of G2. We haven't seen a round really get played out at this point in time. Sure, the rounds have gone the distance in terms of time being drained from the clock, but that's about it. 5 Glocks sitting around waiting for the nades to just get blown away. But no real development, no space taken. We're already on round 8, and that's when the timeout is going to come into play here. خب درخواست تاکتیکال تایم اوت. What haven't we shown yet? Just standing on the top of the stairs and delivering too onto Nico and Malbs as well. Like the entire spear just gets snapped. Oh yeah. Or at least the spear head gets snapped off of the spear. So it's time for Taz to get on the mic. He's seeing that this Mirage isn't going exactly the same way as Inferno. In fact, Team Liquid have already managed to find more rounds on راهنمایی لازم رو میرسونه به in the first half as well. So yeah, tactical timeouts. Still Team lacking G2. resources. We get to see Modesty AWP. It's so much back and forth here. Some فشار هم زیاد شده روی این تیم. And we'll see if they're going to run the default here. It'd make a lot of sense just to kind of change up the pace, feel out the map, and see what they're up against. I don't know. If I was Snacks, I'd be saying Nico. Don't worry, mate. You take the AK. میریم برای ادامه کاران 8-4-3 تک امتیاز اختلاف توی اسکوربورد. اولتیمیت یک بار دیگه اومده و خطش رو نگه داشته. دوباره داره این کار میکنه. Let's see if they've learned their lesson. Smoke Palace. And then hold. They're going to do it again. Flash for him though. Flash is good, surely. Flash, Nico! چقدر زود خط و باز چه دمیجی هم خوردن بقیه‌شون. باز هم اولتیمیت موفق بالاخره تریدش میکنن ولی خیلی دیر. JKS نتونست رو رند بکنه 3-3. هشان هنوز لیکوید ادوانتیج رو داره. هانتر حتی رد کرده به سمت بام سایت. بال بنگی هم زدن مانسی و اسنکس. مانسی که شکار شد. اسنکس حالا تو موقعیت تک به 3 قرار گرفته که بله 0-6. اسنکس داره عالی کار میکنه. Decades of experience. Mercedes valued. دقیقاً نکردم اسکین اسنایپ شاید. Guys, just do it again. Take Snacks with you this time. You guys got this. They won't expect it again. گرافیته. Approach as well, swinging before the flash into the same فکر کنم ادامه position, گرافیت same بود. weapon, and the exact same result. Ultimate gets 2 kills upon entry. مانسی They did چیکار well to fall می‌کرد؟ back into it. It was winnable for a second there, but yeah, not loving these calls. They are running out of space and time now. It's another partial investment for G2. We go 5-3. Team Liquid have arrived in the series. Try mid, he says. Oh God.
ultimate تیم بار سمت وسط چندین آیتم سعی داره خط رد بکنن یه لحظه یک میسکلیک یکین دار ناموفق مانسی کارشو تموم میکنه دستم برای بوست رفت بالا آنلاکی خود نفت دابل کیل برای بازیکن تویست هم موفق 4-2 میشه روند کار ultimate خط نگه داشته کار نیکو رو تموم میکنه و اسنکس اگر نزنه 2-0 هفته نزنه 2-0 هفته که بله اسنکس ایجنت این بازی دابل او 7 تبریک میگیم به اسنکس Gun round and play for G2. Still, just 3 A-pops basically. حالا مانسی سایپو Let's see a round developed at mid. Let's see وارد بازی Monesi میکنه get a chance آیا to shoot his gun. G2 The gun میتونه that has made him one of the best players in امتیازها the رو world. برگردونه و Let's see 6-6 something بکنه where روند کار رو یا G2 خیر develops that part of چطوری the map is هرچیه not that A تویست side. موفق خیلی راحت اسنکس رفت برای 0-8 مانسی ترید رو انجام میده به سرعت هم حرکت آغاز میکنه به سمت بام سایت کسی روی بام سایت نیست میتونه خطو رد بکنه تویست فاصله زیاده تا بام سایت مانسی نرفتن تو He slipped the gap though, Josh. We were talking about this having میکنم به سمت بام player on your سایت T side ای already ولی out investigating jungle. خیلی آها نیکو نفر اول اثبات کرد موفق هم هست یه لحظه نزدیک بود خطرناک بشه پوزیشن نیکو نیکو یه استپ دیگه اومده جلو پوزیشن گرفته تویست رو میتونه بزنه یا نه تویست موفق تر 3-3 نتیجه بازی تا به اینجای کار خط درستی رو نگه داشته بود موفق هم هست JKS بازیشون رسونده به خط تیکت They're flashing for him. JKS will still have vision and has a chance to try and disrupt with the wall bang. مهم و حیاتیه با وال بنگ موفق میشه سیفو رو دینایی بکنه JKS هم تیمیش هم به سرعت داره از راه میرسه کیندار نگران هست سمت ویندو مانسی آمار JKS رو داره مولی که پرتاب میکنه چه مولی سمی هم پرتاب کرده کیندار موفق و حالا هانتر کوید میتونه امتیاز رو برگردونه هانتر ببینیم میتونه کلاش بکنه یا نه JKS walks in, Jikinda holds. دقیقش رو ندارن و بله تیم لیکوید موفق JKS چه مسموم بازی کرد چه والبنگی هم زد جبار کریم سالس میرفتن بیف ران بود چرا عجیب کردن بازیو That round was all JKS, the patience to sit there hidden, let all the T's get into the site. There's so many positions they have to cover, spawn, jungle, ramp, palace, so many positions to clear. They use the smoke top connector to ensure that they can plant four middle. But that's plays his life. Tactical timeouts برای لیکوید. It's just so well played that he's able to live that long and get the kills on top of it. I'm surprised he didn't go in towards B after taking down ultimate as well. Like Monesi wins that. همه چیز واسه لیکوید الان اوکیه که بتونن روند امتیازگیری رو حفظ بکنن توی سیتی ساید این مپ. It felt like JKS has completely outplayed them there. If instantly Monesi either posted up and went for that pick on Naf, down cat by the brick, or posted up on that market window, as soon as that smoke cat lands, his teammates go out. There's a reaction, but I don't think they were grouped for it. They weren't ready. All right then, ultimate certainly ready, boys. Leaps out the window. AWP this time, poised towards middle. They are going to flash him off. He's got his work cut out from him. He can just tuck away. پایین با یک فلش ملز شانس آورد چطوری اون شد میسرف هرچند باورم نمیشه ولی شانس آورد ملز یکی داره سمت بیفت دنبال گرفتن اینفو دنبال گرفتن فضای بیشتر Under his control, he knows G2 is either all out mid or they're trying to ace split. حالا So just defend that, lock it down, and instant reaction from Liquid as well. Getting into that ramp, تمرکزشون رو بذار روی کنترل بام سایت A. It's going to be such a hard crossfire to break through. Okay,
Mid control still theirs, but not taking much of the map. They're going to go one player in towards window. If they go back to upper B, G2 might have the perfect call JKS for this. G2 بود بله. Twists all the way through T-spawn right now, closing the gap on the map. Nico though, Nico. نیکو چه به موقع اومد سمت تیسپان. یکی دارو هم بیش از یک فرگ نصیبش نمیشه. 2-4 فرصت هست برای G2. Naf, the only one that's even close to this one. He has got a smoke to play around. He hasn't thrown it out, and instead just going to برسونه به آفساید. اسنکس 0-9 باورم نمیشه. اسنکس داره چه کار میکنه؟ اسنکس داره چه کار میکنه؟ باور نکردنی اصلا. فری کیل بود داداش. JKS still concerned about the A side, the cut of the noise. It's going to be fine. Everything's fine. Oh, Snacks, that doesn't feel good. You're going to feel sick down to your stomach. من پوزیشنشو عوض نمی‌کرد میتونست لیکوید شاید راندو بگیره. They kill him and immediately go, well, you think that you're 0-8. Oh yeah, Finally, a free kill here. Oh, he's not looking great. I've got this, not looking at me. I can take my time, line it all up, crouch if anything, and he misses 20 bullets in the back. Oh, it's not fun. We've all been there. We've all been there, but Snacks is having it in a quarterfinal. Wait, there's one round left in the half, and they have 9K average. They should be going for it. برگشت. I think they've realized that a little bit too late. How is this not like an instant call from someone that's been dead for 40 seconds though? This isn't acceptable. You have enough money to buy twice. You could buy yourselves an op each and a rotate M4 basically. And you killed even 2 players and lost the round. Someone's entering the Galil going into the next one, so it'd still be worth it. There's such an undersight right there. That is a team-wide effort. G2 موفق تو گرفتن امتیاز. Yeah, and here's the final round coming up next. They've gone for the double orb setup. So Ultimate and Naf will have the turrets here. Once we've had one Monacy orb and 1 kill with it. It's been a rough half for G2. And a rotate M4 and spawn as well. And they still have much cash. Like $7,000. And JKS could drop 2 more rifles. Yeah, all right. He's made a good point there. No one's denying that. Ultimate's ready. Ultimate نتونست شاتو لند بکنه. ملز دابل کیل برای بازیکن. انتری فرگوی سنگینی میزنه برای تیمش. مانسی او هم موفق. ملز میاد سمت استرز. آمار JKS رو هم حالا دارن. سعی دارن اذیتش بکنن. نیکو موفق توی دوئل در برابر این بازیکن و نف تو مواجهه 1-4 قرار گرفته که آمارش رو هم حالا دارن. سیفور در دستان مانسی به سرعت داره میدوه به سمت بام سایت A که خالی هم هست و نف یه بار دیگه یه نیده دیگه سعی داره اسنکس باهاش بازی بکنه که بله فرگ رو دزدیده. نه اسنکس توی نیمه کلا فرگ نزد. خب میریم برای پیستون راند دوم. راند 13 هم. لیکوید 7 G2 5 مانسی سمت وسط. آهسته آهسته داره میره جلو. یکیندار اسموک جانگل رو پرتاب کرده. اسموک استرز هم حالا از راه میرسه. مرز پشت اسموک ها. On Hunter, he could break the smoke. He's on short. He's close enough to do it, but I think they want to save it in Nuke's position. Oh yeah, you see they actually faked it in consideration of exactly that play. Fake پلنت زد. Now the covering spam connects and the bomb goes down. And there's even a molly. 5-5 سیفور پلنت شده و حالا G2. No smoke, no kit. If they molly the bomb, you're right. That's the win condition. As long as your Kinder can throw that molly and the bomb kicks away, Naf's going around the world. Cheeky move to be making. Keep your eyes on that dot in the top left. دوری داره میزنه. مولیه عجب جای نیکو پیداش کرده بود. نفهمو نتونه تبدیلش کنه به فرگ. مانسی فرگو ترید میکنه. JKS توی ای پلس فرگ های پیاپی. JKS کواد کیل برای این بازیکن. وایپ اوت میکنه تیم G2 رو. تیم سابق خودش رو. Super clean with it. That is spectacular from JKS. پلنای آجی تو نمیشه جواب بده. Open A bomb site. CT didn't even get a look in here. Who is that? Who's that little guy? Yeah, that's cool. Little friend. Celebrating a Glock tour moment. It certainly was. And that's going to be the pistol round in favor of Team Liquid. We've got a full eco now. G2 ستاپ جالبی رو نچینده بود برای
is going to set the tone for the second half Peace now. They've got round. nothing to work with here. جالبه جایی هم مولی کردن که هیچکی نبود. یعنی مولیشون ویست شد. سمت وسط. ultimate. اسموک خودش هم دراپ میکنه داخل کانکتور. اسموک تاپ وان هم پرتاب شده. اسپات کرد نفر اول رو ultimate. It's an ambitious strategy, and it's not going to pay off. Honestly, nice Serai. That's nice. Where's Snacks? Where's he at? Snacks safe there. Towards the window. Hello. Oh, Yakandar is just waiting. Just got that P250 round. داداش Snacks safe there. جون مادرت یه فرک بزن. Recycling as well. Yakindar not buying and investing so that he can make sure that Ultimate's Mac 10 isn't wasted. So long as کانتر شاتو زد اما he's fine. تو ادامه کار موفق نبود و حالا MVPه. You know, if we're making a checklist of requirements to see a third, این بازی it would be Snacks. not fumbling against the USPs. It would have been getting the bomb plant and getting the round in the pistol on this T-side start. And so everything so far going to plan. Oh yes, very much so. Bouncing back from a very weak Inferno, and Snacks will be taken down eventually. It's going to be Twists. The most efficient way of closing things out with that Mac 10, farming that money, baby. ببین بازی 4-5 نیست چت. Once again, won't have the Monacy orb. He could afford it. I suppose 4-5 فرق the میکنه. exact amount of money. این 4-6 چی میگم؟ Might be worth it at this point. Snacks داره برای اونا بازی میکنه He needs اینجا. to step up. And there it is. The orb does come through. Glass Cannon's going to limit some of his aggressive options, right, Josh? I assume there's going to be nades that he has to consider. Absolutely, yeah. It's going to limit what he این can برای do. با Just ایران looking at Snax's G2 ADR approaching مپ the خودشون هم Ancient از Monacy. اینقدر ضعیف بازی کردن تا به اینجای کار. 9-5 نتیجه بازی تا به Speaking of the op, he's just posted up on that CT spawn. راند Now, 15. these executions out of spawn when you know the economy's low and they're lacking resources do make a lot of sense. We'll see where they can convert this one. Snacks is the one to deal with it as well. And he's getting a lot of Snacks خط رو باز کردم سمت بام ساید Snacks بالاخره فرک زد Snacks اما بیش از یک فرک نصیبش نشد. Nothing to celebrate, I'm afraid, there's the save. Maybe. I don't know. یکین دار چه خطی نگه داشته. نیکو فکر میکنم اثباتش کرد. تو بازیکن نشسته دارن میان جلو. نیکو اثبات کرده بود. ایرو چه مولیایی اومد سمت ویچت. چه مولیایی اومد جدی میگم. مولی اول کشوندش پایین از اون بالا. مولی دوم از کار کشوندش بیرون. یعنی خیلی مولی و دقیق و لیکوید در نهایت موفق گرفتن امتیاز دهم دابل دیجیت شدن. Potential as they enter, and it just works perfectly. Players without helmets get completely destroyed. Hunter can do nothing. Snacks is getting his first kill of the game. That was somewhat of a celebration, I suppose, but they do save the orb. We better get Kevlar now as well, and a couple of rifles to go with it. And you said it as well, ADR Josh. Like ADR the flash. It was all about that flashbang, making it so much easier to jump out with that Mac 10. Oh, that first flash was really good. Got them the opening. I like the spacing from Team Liquid as well. یه دونه فرک زد دو بار نشون دادن. And it just allowed him to go out, دهن scout کارگردان the situation, see if سرویس. they can get those trades clean, and they did. I think they just run it again. It worked so well before. Hey, this is what G2 did against Team Liquid. راند 16 هم 10-5 نتیجه بازی به سود لیکوید با 5 امتیاز اختلاف. یه بار دیگه همون آیتم ها پرتاب شد. نیکو سریع از اسموک خودش استفاده میکنه. اسموک بعدی هم جاش این کار قرار میدن. یکین دار اوه یه لحظه خطرناک نزدیک بود نیکو رو شکار بکنن اما اتفاق نیفتاد. مانسی خط بنچ رو نگه داشته. تویست خط اسنکس رو نگه داشته خیلی راحت. اسنکس هم میگم 4-6 میگید نه. حتی میدونم نگه داشته نتونست نیکو کار رو تموم بکنه. مانسی هرچند به بام سایت بی حضور داره. مرمز موفق. اگر برم بی مانسی جاشو عوض مانسی داره میره از اینجا.
هانتر Gonna fake in towards B. This might be کنار a misplay from من Team Liquid. تویست If Twist goes too آروم early آروم here, داره میاد بیرون. ببینیم چک if he میکنه goes down خط without a kill. هانتر رو یا خیر. حواسش که نیست. موفق هم هست. ملبس چه اشتباهی، چه پوش بد موقعی. وای بامسایت رو تقدیم کرد. دهنت سرویس. وای ای وای ای وای. 11 شد لیکوید در امان اسنکس. داداش خود دمج نمیزنی حداقل پوش نده دیگه. He's had one orb frag in کجا total رفت on سمت Mirage so بیرون؟ far. That was a pick on ultimate towards the B bomb site in the first half. And yeah, that is going to have to disengage. Very disappointing finish there once again. It's up to 11 for Team Liquid. What was this push about though? You're just like, there's nothing behind it. There's this one guy pushing with MP9, not really They saw swinging that the angle. there were a lot of players from the T side out middle, right? Yeah. 2 up underpass, maybe a 3rd top mid. They saw JKS at A ramp as well. That's at least 4 people spotted. Okay, there's a lot of pressure on you guys. Melb, you're alone on A site. You're taking this one-on-one. There could be a guy Palace. We have no idea. They could be coming up con. I'm going to alleviate some of that pressure. I'm going to push upper B. I'm going to take the space and allow more people to focus their attention towards mid and A and help you out. And in that process, he goes down to Twist, holding there on that shelf. درخواست دومین تاکتیکال تایمود تز انگار حرف خاصی برای گفتن نداره. Jump spot, know when they're going to be jump spotting, when they rotate away and everything like that, and gets punished hard. And you were also talking about it just yesterday, Steel, about how teams can sometimes, or players can fall into the trap of playing too scared, not pushing for info, not doing that. But you know, I don't think Snacks lacks the confidence to search for them. It's a question of converting them. So yeah, no lack of confidence in that department, but it did result in a comfortable opening for Twists. I mean, nothing feels better on the T side where someone just walks والا اینجا into جواب the حداقل 4-5 میشه. 4-6 lift a finger, the frag came to you. And 11-5 scoreline. Just when you thought Inferno signified a G2 stomping, Liquid might be handing them a taste of their own medicine. Oh yeah, and boy is it ever bitter. G2 looking very flat, but they do save the orb. G2 این امتیاز آخرین شانسشه برای کامبک. یعنی این راندو نگیرن دیگه اصلا کامبکش غیر ممکنه. 2 smokes left in spawn from Liquid, so a very good. This might be set PC. Looks like it might be a kind of double pump. So initial util implies early and fast B. می‌کردم پس پیش داشته باشیم به سمت بام سایت بی اما اتفاق نیفتاد. هانتر See, it's pulled Hunter a little closer to the B bomb side, but they're bolstering the numbers on A as well. Scoops up one, throws out a no. This is a real complex strategy. My God. Okay, so initial B util. شاید بازی پیچیده کردن. Unison, Twist, and Ultimate will be throwing out a second wave of 2 smokes, and he's got another. Smoke ویندو پرتاب شده. اسموک کان رو هم پرتاب میکنه. Like a complete gish gallop. Noise B, the noise mid, the noise B again. It's all a ruse though. Where are they going? G2 says. برمیگره به سمت بام سایت یکیندار. آروم آروم اومده بیرون. سورپرایز مانسی. سورپرایز. این هم از ملبس. چه استراتژی قوی. وای خدای من چقدر قوی بود این استراتژی. G2 به صورت علنی گوزپیچ شد جد. این هم از نیکو. اصلا انگار هنوز نفهمیدن چه خبره. هانتر هیچ کدوم از شاتاشو نمیتونه لند بکنه و اسنکس بازیکن تورنمنت. یه فرگ دیگه برای بازیکن اسنکس و اینجا تویست کارشو تموم میکنه. Dude, I mean, Josh, it's real, right? When IGL's having a strong individual game, it links to the calls as well. When you feel so like tapped in, you know exactly what they're doing, their reactions will be. 100%. When you're dialed into the game, when you're free-flowing as a player and you have the reads, because like usually there's a correlation that you have the reads as an individual. That means that you're able to just have that go for your entire team as well. Just to compare the in-game leaders on the other side, Twist is 21-7. Yeah. Just to point that out. Oh. And calling an absolute banger of a game here on Mirage. Yeah, this T side has looked indomitable. Like حالا لیکوید و گرفتن امتیاز 12 وارد مچ پوینت وارد مپ پوینت شده و 7-5 half, folks. We really have speed run this. شانس اینو داره که بازیو بکشونه به مپ سوم یعنی نوک. He was sitting at 1 and 13 and attempting a 1 versus 4.
Yeah. You know, a weapon he could have dropped to one of his teammates this round. Malbs sitting on an MP9, for example. Why is this happening? And then Snacks with an M4, Malbs with an MP9. That's crazy. Just to the context of this game, you're not performing, give it to your star players. But it also, like, the Malbs is داداش usually going to be one on that واقعی A site, اسنایکس whereas, M4 like, an داره MP9 مبز closer MP9 under the windows at B by the van in the middle of the site, boosted anywhere. Like, there's a million spots you could play. It's a JKS close quarter خیلی site. Oh, this is پوزیشنش really خوبه. geeky. Does JKS catch him? Yo! خیلی پوزیشنش خوبه. So brutal. They had a whole play where he peeks in front of the لیکوید incendiary واقعا and there's پرفکت nothing داره there, so بازی میکنه این JKS is مپو. patience in the واقعا. eye. He just tucks in, catches him in the move. بکین داره حالا. From each side, JKS چه against his former تایمینگایی. teammates as well. خب بله این هم از Well, نیکو. that should be GG. What an underwhelming finish here تموم for شده G2. است دیگه. They were 3-1 فاماس چیه up. باید میدونم بتونه مولتی کیل بزنه. مدی خطو باز میکنه. Monacy. اوی اوی Give it a اوی go. اوی اوی 1.5 کین kills here, دار. but it feels like a done deal. 13-5. What a response اسنایکس from و Team Liquid. هانتر. Nuke is locked اسنایکس in. اصلا Hunter هیچی last player کلا remaining, and there is nothing نقش that he can do. ایلوژن رو ایفا Couldn't کرده go بود away if he توی این tried. مپ. Damn, that is weak from G2 here. It's just this collapsed. Yeah, Nothing. Contrasting this with map 1, it feels like two different teams, and you could say the same for Liquid as well. I mean, it's Bizarro world where both آنتر teams تو dominate تایپ the opposition 4 on آمارش رو their هم opponent's map دارن. pick. It's امیدی opposite فکر day. نمی I کنم suppose داشته Team باشه Liquid's دیگه. همینجوری Mirage داره looks میره که فقط ران fierce. تموم شه. بله هانتر. Lock it in. We are going the distance. Nuke required to separate these two, the G2 Samurai and the Liquid. Where did all of these names خب come به نام from? خدا From در Inferno, خدمت شما Alex. عزیزان هستیم. Yeah, مپ okay. سوم تعیین کننده برنده And Twist. این بازی G2 لیکوید نیکو Okay, this is technical. شانس خودش رو امتحان میکنه So توی flashing top, but the bomb's on T roof. Is this a اسموک fake? میاد داخل. خود نیکو دابل کیل برای این بازی کن. مانسی دابل کیل. هانتر هم از راه میرسه. کلین راوند. If you remember who you are, shoot 'em in the کلین head, راوند and they do. برای That's a G2 یه very شروع good خوب. Team Liquid, there was such a grandiose plan. فردا and it بشم just, like, پژمان. we shot you in the head. There was a تنز team ولو flash, I نه think, because the players تنس running outdoor were blind. تنس اون I don't تنزه این think the تنسه. CTs, I don't همونی see که which universe میگه they could have been گیرین the ones گیرین throwing the flash. What is your Actually, Hunter had problem? one. تق میکوبه کیبورد همینجوری دکماش فر میخوره تو هوا. He used it earlier. No, he used it at the first wave of the execute. Yeah. So then that was the Liquid's flash and flash players coming outdoor. Nico finding 2 kills. So They not a great فدا start. بشم پژمان جون. GT performances I've عشق seen on منی. Mirage. That was it was ران so دوم difficult to watch at لیکوید times. فول They just kept ایکو. running into the ultimate orb. Monacy had the orb once, I think, and he got a single kill over the entirety of the map. I think it's, you know, getting caught up a little bit too much in trying to make a نیکو read از or سمت maybe something you سیکرتس saw when you were آهسته آهسته preparing داره for the میاد game. جلو. Just سه looking at the نفر composition of بالای the team, you would like to those players to زیرو get some خطش رو space to نگه work the map. داشتن. Right, try to find some entries. You got guys like Nico, Malbs on the rifles. Obviously, Monacy in contention for the best player in the world, probably the best hopper in the world. Yeah, absolutely. نیکو So we'll see if they learn their lesson یه as we go to لحظه Nuke. اسپات میکنه نفر اول رو اما ترجمه کمی سیفتر Against the Glocks here. بازی Should be no بکنه. problem, هدشات especially در for برابر Monacy. هدشات. Let's get him in مانسی his shot. آخه یکین دار. I don't see many of those. You hate to see it for him. Unlucky. Monacy at range. God damn. So they do work at range. ای وای شاتا رو تو هوا بیستد نتونست خودشو برسونه به روف. We got a full house here tonight. این خیلی بده آجی. خیلی تایمینگی هم هست. So first investment here, but چرا اینجا تیر خواهی purchases going into the next round here, boys. So not really buying up fully. They're going for Tech 9, Mac 10s here, and you'd assume somewhat of a set piece. Holy Maybe the shit. smoke towards outside. چطوری فرزاد هلو خوش اومدی اشما اما لیکوید باز هم پیستول آرمور بای ملبز زیر فشار سنگین. مانسی کنارش هست. مانسی بیش از یک فرنگ نصیبش نمیشه. هانتر از راه رسیده. یک امتیاز دیگه He's joined the squad, he joined the team. برای G2. Oh, Taz is loving it. Bit of crowd work from the man behind G2. Yeah, let's go indeed. That's the start they needed, 3-0. Looks a little bit messy with the jumping kill to kick things off. Completely blind as well for Hunter. Yeah, bro thinks he's on the team, but gets a couple in the back, secures the round. And we've got an ultimate AWP. و حالا با ایران تیم لیکوید AWP آورد ران بوست. اولتیمیت چه خط خوبی هم نگه داشته بود اما اسموک اسیرش کرد. یکین دار موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ.
هانتر تا کجا پوش داده بود هانتر. یه لحظه فاز فیسیت گرفتن بازیکن جی تو 3 به تک. چه اشتباهی هم انجام دادن مانسی. میاد به سمت اسکویکی افکار رو تموم میکنه و حالا لیکوید موفق است و گرفتن امتیاز. هانتر داشت چه کار میکرد؟ هانتر داشت چه کار میکرد؟ یکی اینو بر من شهر بده. هانتر داره میدوه تو لابی. یکی این دار قشنگ شاتداونشون کرده. قشنگ. اوه نیکو رو چی زدن. Yes, indeed. I mean, they did the same thing in the قشنگ رو فاز دسمچ واقعا دسمچی بازی کردن. پشمام. نیکو پشت بلو. ندی که پرتاب میکنه سمت سیلو. دمیج خوبی هم میزنه به نفت. To say that line when he's on the server. Snacks یه لحظه بین اسنکس فرق نزده نه؟ نزده. کیندار به دنبال فرق. مانسی حتی اسنایپر رو نگه داشته موفق هم هست. آمار مرز رو هنوز ندارن. مولتیمیت هم تا اوتساید JKS یه لحظه شانس خودش رو امتحان میکنه. هات رو پیک کرد. مرز ها داره گوش میده یه بار دیگه جی تو پرو اکتیو دارن میان سمت نه هانتر خط خاطر نگه داشته تویست دنبالش کار سمت سیکرت. نیکو در مقابلش حضور داره. Yeah, Twist and Nico in a bit of a standoff here. Monesi trying to spot out on the cross. Ultimate has Monesi his orb, so might peek سمت اوتساید تو لنز میکنه. سنایپر رو شکار میکنه. حالا مانسی Ultimate 0 and 4. How has he got 10 kills? We're on our 5th round of play. It's a crazy average. Mirage seemed to be the wake-up call they needed. 5 on 3 for now. 5 به 3 بازیکن لیکوید تصمیم گرفتن بیان به سمت بام سایت. ای مانسی جهت اشتباهی رو داشت چک میکرد که هانتر از راه رسید برای ترید. JKS اومده جلو موفق تو گرفتن فرک تو ادامه کار. جبار کریم سالس حالا خطو باز میکنه. مرز چه اشتباهی تک به تک نیکو میتونه تک به تک کلاش بکنه یا خیر. خیلی حساسه نیکو موفق تو کلاش تک به تک و امتیاز برای جی تو. خطرناک شد یه لحظه بازی. مرز چه ریسکی کرد. 5v3, all the information in the world still gets dicey. That was winnable in the end. That's crazy. Look how fast this is. Like he just sealed double scope. Yeah, dude. You're dead on. Nico tested at the end there. Should have been a comfortable round. Anything but, unfortunately. But they do get the 4-1 scoreline. Bomb tactical timeout. Tactical timeout by the sounds of things here. There's money to buy for Team Liquid by virtue of the plan and the kill. Oh! وای چت کل شد دوباره. Managed to get Monesi's off. Tactical timeout جی تو گرفته. Don't have a lot of money, so they're going to have to make some concessions in this round in terms of the buy. اکونومیکشون هم خوب نیست. One thing G2 cannot do is سخته این راند واسه جی تو خیلی سخته. 4-1 لیکویده ولی چون دد زیاد دادن این راند بایشون خیلی ضعیفه. دو تا امپینان رو یه فاماس آوردن تو بازی. They need something different, whether it's maybe sending Monesi down secret. Oh, this is the having spawn him play. Yeah, cool way to throw out the quickest squeaky door smoke from JKS using his spawn to throw that one out. You can see it lands obscuring the vent drop. He's going to try and test his luck through it. بابا خبری نیستن. مانسی دابل کیل برای این بازیکن. اسپوک فکر کنم اشتباه رفت نرفت. این اسپوک اسم کنم جلو در باید میافتاد. این چیو بلاک کرده دقیقا؟ مانسی روتیشن به سمت اوتساید. یکیندار بالای روف. مانسی ندیدش اما نتونست شاتو لنز بکنه و برمیگرده عقب به سرعت. اولتیمیت پشت اسموک میکنه بیاد بیرون یا خیر. It's honestly a fair statement at this stage after what we saw in Mirage, but let's see. یک فلش یکیندار میپره پایین. Loudly stampeding around yard makes his presence known. It will bring Monesi back. Gets info credit.
اثبات کرد یکی این دار رو نیکو نمیتونه شاتو لنز بکنه. مانسی نگران اوتساید هست. یکی این دار میداره بازی میکنه. سنکس چون مادرت یه فرق بزن خدا وکیلی. خراب کردی بازی و دایی، از حساسیت بازی کم کردی. نوکرت هم بزنده. ای بابا گردنشو قطع میکنن 3 به 3. هانتر اینجا حضور داره. هانتر تریپل کیل برای این بازیکن. یه اسپری کنترل پرفکت. Okay, Tad's turning into the showman out there. It looked a little bit scary for a second, like we said, their round to lose, but Hunter holds his nerve, waits for the perfect opportunity to strike. This was Monty opening things up. How did he get that second kill? Oh, he had one tracer, one shot. I think he saw him on the jiggle as well before that smoke popped, potentially, but yeah. That's one of the things Monty does so well as well, is his movement around his shots is to get that extra info safely. Baji snacks dancer. So efficient. Yeah. Like just completely ironed out. بابا دهنت سرویس آجی ملس. خطرناک. سعی دارن گوش بدن. مانسی هم اونجا حضور داره، از نید خودش استفاده میکنه. مانسی اولتیمیت. جلیل رو ریکاور کرده. مانسی اجازه ادامه کار رو بهش نمیده و تویست خطا رد کرده. سمت سیکرت 7 14 and 3. He's everywhere, all over the map. He pissed him off just enough on Mirage. He only got a single orb kill there. مانسی 14 تا فرگ زده. تویست هم صفر چد. هم تویست صفر هم اسنکس. I mean, he's just feeling helpless. He has to make a sound cue to even make progress, and he's not even allowed to break the first. راند بعدی اگه تویست فرگ نزنه ایجنته. Yeah, I think obviously timeout needed here for Team Liquid, and probably the answer is just slow it down, right? Like just relax a little bit. Even in the round where Monesi gets 2 entries, I can't say that I mind those opening moves. Players won't like doing them. You know, maybe you were missing a flash, or maybe some flash missed for that play to really develop. But where G2 struggles the most on their CT side is when they lose the art control, right? Because their rotations are not as great. Sometimes it's predictable. It's as simple as just pushing lobby, right? And that's where they've struggled in their Nuke game. So a little bit surprising to not see Liquid try to take advantage of that early on. Well, here we go then. Pressure on for Twists. Needs to find that call. He's the one that's yet to frag at this stage. 6-1 نتیجه واسه اینجای کار. راند 8. 5 AK در دستان تیم لیکوید. این بار باز هم به صورت بالا حرکت به سمت مامساد. ای فیک بود. مانسی خط اوتساید نگه داشته. Now what's the response from Team Liquid? They're going to slow things down. Nothing given away early, no smokes deployed. حالا صورت بازی رو کم میکنن. Nico brings some aggression into the mix. Naf not going to be able to tend to that once he gets tucked in deep. اومده جلو برای شیطنت. نیکو مانسی هم خط رو براش نگه داشته. اصلا سایلو الان خیلی مهمه. I don't like this re-smoke before Liquid does anything, right? You want to show that second smoke when something happens, especially if you already have a yard set up. Because now the timing is on the side of Team Liquid once they do the smoke wall. And smoke. Oh, it's not covering main. I even call that smoke the twist smoke. It's fine. It doesn't destroy the round for you. Nico has all the information, so let's see what the reaction is from G2. He's actually going to go for the flank as well. Nico, حالا حرکت خوش رو آغاز کرده. کامل داره کلیر میکنه اوتساید رو. وای خدای من چه این فوی داره میده به هم تیمیاش. با تمرکز بذارم فقط رو بام سایت بالا. مانسی کلوز شرنجه باش رو نگه داشته. نمیتونه شاتو لند بکنه. هانتر هم ناموفق. مانسی یه بار دیگه شانس خودش رو امتحان میکنه. فرگو زد و هر قیمتی بود. نیکو از راه رسید. اسنکس روی بام ساد. اسنکس دوبل کیل برای این بازیکن. اولتیمیت تک به 3 نفر اولو چه کار میکنه. 9 ثانیه بیشتر زمان باقی نمونده. شارژ میکنه به سمت بام ساد. اسنکس فرگ زد. چاد اسنکس فرگ زد. الله اکبر. الله اکبر. سکس
آخر زمان چت برید تو بانکر کنسرو سرور جمع کنید بریم که دنیا رو به اتمامه. خلاص چطوری واجم جایی؟ خلاص این دنیا دیگه فایده نداره. تریپل کیل. To be fair to him. In a way, best player. تویست هم از 2-0 فرار کرده شد یک هفت. ای بلا گرفته. جفت آیزیلا تو راند 8م فرگاشون رو زدن. Molotovs and smokes being deployed. Molotov for Secret. I'm Nico. going to try and make their way down there, but Smoke looks chance thinks for the he's shot. got to get through first. Bit of a master of the outside area. Doesn't need to overstep the mark. He doesn't have to go behind them. They have got a player down there that's Mouse. 4 بازیکن خطرات کردن. ملبس چک میشه یا نه تو ادامه کار. نف خیلی سریع جواب میده مانسی. موفق. کانتر خط رو نگه داشته. چه شاتی هم زد. شاتو خورد. یکیندار سعی داره بیاد برای ترید. سنکس از راه میرسه. ناموفق مانسی کارو تموم میکنه. باز هم جی تو موفق هست تو گرفتن امتیاز. Taz's behavior here in the third is a product of the way the second map went. He wants to make sure his boys are just coming in, feeling it, having a good time, trying to keep the morale high. I mean, people don't know Taz is the OG trash talker. I mean, from the 1.6 days. Yeah, especially that, you know, you didn't have the noise cancelling headphones. You were sitting face to face, really, and you could hear everything. So he's loving this. That's his natural habitat, really, and the way G2 has been playing. Really dominant again on the CT side, similar to how Inferno went for them. But درخواست دومین تاکتیکال تایم اوت. Taking yard control as Team Liquid, and you know that round where they just throw the smokes and don't even go for it, don't even try to send anyone. برای لیکوید راند دهم 8-1 نتیجه بازی تا به اینجای کار. 5 AK. Extra smoke for something, but we just want them to be more aggressive, really, you know? Well, here we go, running out of time and space. Our Team Liquid, the pistols do nothing for them. اسنکس فکر کنم زنگ زد این آگیری گفت دو نویس گفته داشته چند ران تحمل کنی دو رسید. برای که زیاد بیشتر از این جواب داره. Nico will join him as well. Going to pop it open once again. مانسی break. Good timing on Nico. Throwing out his own will sow some seeds of doubt as to the flight paths available for the CTs. The Nico Monacy duo has been hard to get past for Liquid so far. Nico پوزیشنشو تغییر داده. In pursuit of glory, trying to find the second round, get their teeth into بالا گرفتن فرگ. موفق هم از تویست به گرفتن اوپنینگ فرگ. مانسی ترید رو انجام میده. 4-4 from the heaven position, and Monacy giving himself options with that smoke and go from different elevations. Looking to try and maintain some degree of yard control. He says it's one of his favorite positions to play. Monacy from hell to heaven, keeping it dynamic. پوزیشن مهمی داره. اسنکس خیلی پوزیشنش مهمه تو این ران. خطر نگه داشته مانسی. یه لحظه خطرناک. اسنکس هم موفق هست به گرفتن فرگ. دمیجی هم میزنه به جکس، اما 2-2. مانسی یه فرگ دیگه برای این بازیکن. جبار سعی داره بیاد که سیفون ریکاور بکنه، اما مانسی اونجا حضور داره. ایلیا مانسی کودک 21مین فرگ خودش رو ثبت میکنه تو اسکور بورد. سنگین. That's a 10 from me. 10's across the board. Sorry about him. Who's that guy? It's crazy. I mean, we saw an incredible performance from Safe on Anubis on the CT side, right against M80. Monacy now topping that here. 21 kills in 10 rounds. باز هم فول هست تیم لیکوید. An absolute stunning performance. کمی بیشتر یکیندار. بالای روف مانسی نتونست این بارشاتو لند بکنه، هرچند که خط درست نگه داشته. نزدیکی بام سایت مانسی موفق. یکیندار شکار میکنه. جکس اومده بیرون. اسنکس آمارش رو داره تو ادامه کار. هانتر تریپل کیل برای این بازیکن و باز هم جی تو موفق هست تو گرفتن امتیاز. چه کار دارن میکنن بازیکنان این تیم؟
getting a feel for how it felt for G2 on Mirage. I mean, this is so tough. Everywhere they go, they've got the info, they know where they're up. There was 4 CTs on A as you're running out hut. Yeah, no, 10-1 نتیجه تا اینجا کاران 12 آخرین راند نیمه اول مپ سوم. You know, some people like to say that he is washed, but proving them wrong in this series. AKs available. They've got the royal flush set up here. The orb, the 4 AK-47s. It doesn't get any stronger than this. JKS این بار کمی سریع‌تر خطو رد کرده داخل گیت، اما یا ملز چکش میکنه. ملز داره میاد جلو، موفق هم هست. خب قشنگ زدش. نگه داشته تایمینگ نه چندان جالبیه. کیندر از موقعیت استفاده میکنه. ملز حضور داره اونجا، موفق هم هست تو گرفتن فرک. تو ادامه کار باز هم ملز تریپل کیل تا به کار برای بازیکن. چه دمیجی هم میزنه خود ملز. کوادرو نفر آخر و ایس برای این بازیکن. ملز وایپ اوت میکنه تیم لیکوید رو. عجب بازی. بریم برای پیستول راند دوم. جیتو اگر بگیره که تمومه. لیکوید با همه انرژیش نیاز داره به این پیستول راند. آمادم هستن برای شروع حرکت به سمت بامستاد. کیندر چه فلشی از راه رسید نذاشتن از موقعیت خودش استفاده بکنه. بامستاد در رسانه جیتو رفتن رفتن پایین. اسنایس چه خطی هم نگه داشت. وای که این چه کالی بود. اگر جیتو این راندو بگیره که مانسی یه لحظه عجله، یه لحظه اشتباه با یک فلش سر خطا رد بکنم به سمت بامستاد. اسنایس موفق قابل کیل برای آی جی ال تیم جیتو. JKS اونجا حضور داره، خطا نگه داشته. پیک نمیدن بازیکن این تیم. نیکو یه لحظه خطرناک. JKS حالا سرعت رو چاشنی کار قرار داره میده، میاد جلوتر. JKS در رو هم دستش در رو باز کن نکرتم. بله تا در دعوا میشه. کیندر مرز فرکای پیاپی تویست، یه فرک عجیب و غریب و تمام. وای که لیکوید راندو گرفت یا اول فضل. امی افقد مرسی واسه 2 یورو دونیت. تیمان مانسی داداش تز بالا سر همه‌شونه هست. تز نمی‌ذاره دست بزنن به این بچه که کسی قرار باشه دست بزنه خود تز دست میزنه، کسی که دست نمیزنه. اون در رو که بس درسته پشمام ریخ حاجی. در رو بس ران شد. در رو اگه نمی بس ران نمیشد. جدی میگم در رو بس ران شد. جیتو بای کرده هانتر. یه موقعیتی داشت ازش استفاده بکنه. نید خوب از نفت. کنترل رمپو از دست دادن. هانتر داره خطو باز میکنه. تو اسپری کنترل موفق هم هست با HP 5. چه خشتی نگه داشته نیکو. میتونید خیلی سریع تیدو انجام میده. 3-4 رو یک بار دیگه پلنت میکنن بازیکنان جیتو. نگه داشتن 2 بازیکن در کنار هم. مرز و نیکو موفق و بله لیکوید تسلیم میشه توی این راند و اجازه میده جیتو امتیاز 12 و مچ پوینت رو از آن خودش. G2's call was just to سرم درد گرفته وحشتناک. hit good timing. Naf has to give it up and Kintner isolated towards the B bomb site. Not much he could do. Well, just as a little bit of hope started to show its face for Team Liquid, it is quickly put back in its place. And look at this, calling attack timeout when you're 12-2 up. They just want to make a statement. They want this score to read 13-2. Well, I don't think this is more of a. I don't think this is necessarily BM. I think it's more deciding what to do in the round because there's 2 saved guns.
So, you know, wanted to make sure that you have your call. Exactly. And Big it's, I Apple don't and think this Snacks is is hungry. He's got one kill already on the USP. Oh, Guardian bye-bye! What in God's name is that from Snacks? 4 A executions out of spawn. I feel like they know they can put this to bed right now. Let's take our time. Let's consider our options to make sure we make the best possible ستار investment here. مرسی واسه I 333 دلار دونیت. for a lobby push. Yep. Because, you know, usually after a timeout from the T side, the CTs do something aggressive to try to break whatever it is you were trying to come up with during your timeout. And so this could very well be it for G2 to lock in the semi-finals versus Na'Vi. Team Liquid and G2 50-50 by our analysts and experts. میریم الان 15ام G2. The first map, G2's wins have been large. 10 rounds in a row, and it all starts here. Ultimate fires off the first shot here with the scouts. زدی به پیپل زدی؟ ستار؟ A few SMGs, Ultimate though, very sharp with the scout. Smoke to obscure vision, all a bit of a ruse. They'll bait out some utility towards Squeaky, and bear in mind, Yekendar's in the vents trying to stop anyone. آره ستار نگو به پیپل زدی، ناراحت میشم جدی. They took a timeout for this call, so let's see what it is. What is your grand finale, your crescendo, your late wall of smokes? It's nice juggling from Snacks. از کجا آوردی پیپلو؟ کجا گیرش آوردی پیپلو؟ ای من پول پیپل اصلا نمیرسه. مرسی واسه دونیت. من پیپل از همه جا برداشته بودم، چجوری پیداش کردی؟ ایمان یه لحظه بریم برای ادامه کار. راند 15ام. خوبی هم زدن به بازیکن G2. من سر نزدیکیه مامساد خط رو رد کرد جلوی نفر اول JKS با دابل کیل. حالا پاسخ میده 5-2. من 5-3 میکنه روند کار 20 ثانیه بیشتر از زمان باقی نمونده. آمار مغز رو هم دورن. اسنک سعی داره شیطنت بکنه که موفق نیست و نیکو And 5 alive for Liquid. Off the back of a timeout, no less. تک به 5 که سعی داره سیو بکن. استریم المنت. Couldn't even find a single entry. And Nico just asking what the hell just happened there, lads? Where did we all go? کجای استریم المنت یعنی؟ They're still in a great position, of course, but now cutting it down to size. 9 rounds required from Team Liquid, and I'm guessing we've got. You don't need to force by this one. You have saved an AK. I would say just save up, close things down with a gun round here. No real reason to force buy. Lovely double from JKS, a necessary double. That goes without saying, really. Pressure though. Every kill for Liquid coming in every round is going to be necessary. راند 16ام G2 باز هم فورس. Has to be a perfect اسنکس روی اسکات. for the cross. He was actually not far off on the timing. They've got plenty of time and space to let these rounds slip by, but I don't think the force buy is going to be the one to close it out. Let's see if I'm proven wrong. I think their buy is going to be bad anyway. They don't have the money کانتر. for it. آخ Going for the buy now. چه فرگ خطرناکی زد. یکین دار موفق. یک از فرگ‌ها رو میگیره تو ادامه کار. تگش هم کرده. اسنکس بالاخره زهرش رو میریزه و موفق هست. Puts this round into turmoil for Liquid. Naf trying to tend to the yard gap. There is someone on top of Mini. And a clean headshot from Naf, but that's the trade. سریع هم ترید انجام شد. توی از راه رسید 2-2 میکنه روند کار رو. ملز شاتو لنز میکنه. حالا توی سو موقعیت تک به 2 قرار گرفته. نفر اول رو میزنه تک به تک. کانتر کارشو تموم میکنه و G2 موفق است توی جدالش در برابر تیم لیکوید. چه بازی کرد. خیلی جی جی.